Cara menghilangkan batuk berdahak dan sakit tenggorokan. Bagaimana agar batuk berdahak cepat sembuh? Minum obat batuk alami, seperti campuran air jeruk lemon dengan madu. Berkumur dengan air garam secara rutin untuk membersihkan dan mengeluarkan dahak secara alami. Apa obat tenggorokan sakit dan batuk berdahak? Jahe dapat mengurangi intensitas batuk, terutama batuk kering. Kenapa tenggorokan sakit dan batuk berdahak? Penyebab batuk berdahak umumnya karena adanya infeksi oleh virus atau bakteri yang menyerang saluran pernapasan, seperti hidung dan tenggorokan. Lalu bagaimana cara mengatasi keluhan seperti di atas? Tidak perlu khawatir, di sini kami akan merekomendasikan pengobatan herbal terbaik untuk mengatasi penyakit Anda. Jika 1 atau 2 orang yang sembuh, mungkin itu hanya kebetulan saja. Namun bila ratusan bahkan ribuan orang yang sudah tertolong dan merasakan manfaat yang luar biasa, tentu adalah obat herbal yang sangat berkualitas. Silahkan menghubungi kontak kami untuk mendapatkan informasi diagnosa penyakit paru-paru, infeksi saluran pernafasan, batuk yang menahun Anda, di 081326740974. Jangan biarkan penyakit batuk dan paru-paru mengganggu aktivitas Anda. Detopar dan Pipecha de Nature salah satu solusi herbal terbaik untuk kesehatan batuk dan paru-paru Anda. Detopar Pipecha de Nature bisa digunakan untuk obat paru-paru, obat radang paru-paru, obat flek paru-paru, obat bronkitis, obat TBC, obat ISPA. Khasiat Detopar Pipecha de Nature, membersihkan paru-paru, batuk berlendir, batuk berdahak, detos paru, melancarkan pernafasan, menormalkan fungsi paru-paru. Lalu bagaimana cara mendapatkan obatnya dan sistem pembayarannya? Bagaimana sistem pembayarannya? Kami dapat menerima hampir semua jenis transaksi melalui transfer bank atau melalui sistem COD di Indonesia, demi memudahkan para konsumen kami untuk membeli produk yang dibutuhkan. Jangan biarkan penyakit Anda bertambah parah dan kronis. Untuk berkonsultasi dan cara mendapatkan obat secara online, silahkan menghubungi kami di 081326740974. Layanan kami 24 jam.